umushenga yibatureta mara kugitwomorera rero bwanyuma egombora ya Nkanja yaheze myaka 2015 bwanyuma yo kusharuha gombora ya Mpara konka kwihobo aba bature ne bapangisa abo bakorera kandi mu kupangisa omwo harimo buzubu kushangamo itwe nka government sense ziri kuba allocatingira hagombora nezibazine ibyo ziri gukora zishimiye kuba nizikora konka abo kugira ngo tutwine aho tukorera mushanga ngo ntuza kuba nturonda okupangisa okutagira umwanya gw'igomborera Nkanja sub county uhiro tugwine konka to munsi umbe nikiteganisa kugira ngo hariho services zimwe zikuturabaho letse ukamashanyarazi tutugire aha kanisi to hitupangisa tugakabire installed no bugaragarwa hibo second amizi twakubena amizi ngarabagomborera henyine hitakariye gombora kakuba tuyine headquarters twakubena tumanye ngo tuyine hamashanyarazi tuyine hamizi abantu nibijaho buri umwe natunga services ubwo bakwatanise n'abatura babekoziremo murumo batandika ko yombekera office ze gomborora kandi umunyeshenjero wa Agacencwire Tom Bright abahira mabatigana gukushakare combeke iki na Bible ngo kukigamba ranga namba kweyamba so government ni yamba abantu abakweyamba okuwa nora sazinu ngo abataka bakasoroza Agacencwire bagulitaka twabongerera nka Abebembezi hata hatwikire abataka basoriza Agacencwire na government yakwatiraho basobora kuombeke combeke cyo kukira sazinu Betunyoka member parliament wa Agacencwire ubakumanya ko mukozi webikorwe birungi mbaheriza amabati 10 nigomba litire sazinu bitu hatizobe nho twino kushemererwa kugira ngo at least member wa parliament we kinisa Bright Tom Amot kutwakozireho nkabantu twareba ngo mbara yitu twine kubantu giteka mamani nkabataka aho government itakagizireki itakakozira obuhereza tubusembiza yi abantu nkimanyisaki ngo umuntu anyakwena rugahanda sazi nagenda Mpara nagenda Kyegegwa gukora nke immunization sazi nibagikora hano Nkanja hagombora obuturamara kuombeka nikituyamba hanturuke itubayire ntuturukiyamu hatubayire turi ntupangisa kikumanyisa sentezi nizija kuba nitukonyera omukukura enkurakurana endi eyegombora Gashaka Philip Murangira.